Keropilo, je neli channel along nanglitum theklongpo je pini Kamson Killing alanglitum hem alongsi nelitum mondoli kam kedam, mane kerapji pini, mondoli pen kerapji alangliphan. Lasi kopi akam nong keplon kepon puni he kerapji, lasi mo arjudet na. Lasi non jo la chetong, chetong pele jo, jo. Kopi akam nonte la pini ladak Kamson Killing ahem keklempi ke. Sapri pa. Sapri pa. Killing hem. Sapri pa andi. Kove ke-e adim aphan sapri panji pini ke mondoli hoi pen. Mondoli hoi pen. Wala non keklemji aphansi inghong pronglo jo. Lasi di kepu atum anta jo la no pakar solo. Kam kebar pu pulo ma nangli ta? Oh, neli kam kebar ik pu pulo. Oh, te laso repiji pu laso longso ke? Longso Tero ik le. Longso Tero ma? Oh, to. Ke jo laso la kepu na ke, la ke keponji atum lo, lasi jo. Pu alanglitum meheda kam kedampo pulo ma ho. Oh, kalang lo. Kam dampo pulo. Ba, phone kelem karju anta nangtha apor bisel lo. Phone kelem long nang jo. Ako bhar anta longle sel. Longle sel lang. Oh, to. Hai lo lap lo. Kam kedampo ke di. Oh, kalang lo. Oh, kam kedampo. Kopi akam lo ne? Jo, dak, pune Kamson Killing ahem, mane mondoli pen kerap. Mane kove ke-e adim sapri panji ta ho. Oh, oh, oh. Te hala ke aning oisi jolo pine kam kedun kangtungte ma. Pilo kam kedun kangtungte ma aning oisi nanglak. Kam kedun ke ning arongpik me ke. Ante kopi pusi aso dun mahang chepa-ik thorang nak lo. Jo abin ke sa. Di. Ama teman lang jerong mai mek dam ma. Oi, lake te kopine attention ma ho clear. Ave. Ave di. Jo. Halo di lake. Acha, nang video along nangtheklong long lasonsi Kristan Nimsopi along ta do bo. Do tema. Sabra kahai jiplang dun bo. Shooting thulang ma. Apor mesen shooting na. Shooting ji di. Ya, ante nangli labangso a video along mane la Kristan Nimsopi, Kristan akipi along a video along nangli la koso a chapter abang lo nangli ning kangsamnei mane lam kethan pon he koso a chapter abang lo. Chapter mane la tengne dunlap ke ho. Ta puthak koso a chapter along abang lo. Koso angdeng along abang lo nangli ning kangsamdun, laso a director kepaklang pen jo. Jiten Phangcho a director kepaklang alam he kolo a chapter abang lo. La anda ning samlo ti. La anda ma. Oh, to. To nangli, ante nangli ke hin pen ke, ante la Kristan akipi pu labangso video along koso a chapter abang lo nangli ning kangsam-ik ke. Koso angdeng kipu alam kaningje alam lo, mane kapaklang pon he. Koso a chapter along abang lo. So film ke la anda ning samlo neli ke. Kalang ma. Kecheng kejut ta. Kecheng pen kejut ta di. Ante. Mesen. Ante nangli Kristan Nimsopi along shooting. Arloso sabra lo ke di. Kalang lo. Tik ya lam na chethan ya. Mando kam jarong chevek kai kri le. Nang Riro Karjong along pu penso asarbura lo ke di. Osomar kami kechiplang abang lo ke di. La Riro Karjong along nangli labangso video shooting lo ante director pen ajoksi nangphan pa-shooting lo mati di. Kalang lo. Nangli koso chapter along lo nangli ning sam-e mati lake nangli laso ka shooting along. Nangli kopilo ma ho? Neli labangso dam ke ahok pu koso angdeng abang lo nangli ahok ning kangsam kelong ke mane ahok lo pu he. Ne solong abang ke lake. Koso angdeng koso chapter abang nangli. Laso angdeng mane lake monit atum along vangjui tahai hala sarbura kali pu ke kat ahut abang chekhang nang ta ning chirui pen. Lason do nangji pu abang. Laso chapter abang si nangli. Mane ending along abang. To, to, to. Lake, oh, nangli Karjong keso along sarbura kachiplang lo, mane pastor kachiplang lo abang lo ke di. Di. Oh, kalang ni. Ante nangli labangso Karjong keso along a video nangli shooting lo. Labangso direction ke nang director pensi paklang lo di. Tok lo, nanglitum aphan pa-shooting lo. Ante koso chapter abang along ke nangli ke mane labangso Karjong keso along mane ahok tema pu nangli ning keluk chok ke. Karjong keso along abang ke. Hala le pinso asarbura le asopo aphan Arnam abiri along deng aphan kedunji pu akekhang pen labangso akekhang dun pen angthek akelong, lasi labangso abang lason abang ke abangphutin ta klemkledet nangji pu labangso abang mate neli tame ning samdun, athe labangso akekhang kehingno pu kangthek paklang dak bino. Oh, la konat lo kedam ke? Lake ha Bari lo. Nangli methang bari lo. Oh, kalang lo. Rong ko-ansi pondetlo? Lake rong koi. Apuli lok lo bo. Oh. Arong misoi lo di? Puan lo? Kona pu hage dami? Kidi lo. Bari hadak si klem thu non along kaprek. Rong ko-an lo ketang? Non rong pharo isi lo ketang. Ketang, ke-i ulang ma? Penang dolang, non 200 bak jang la. Rit ajo ma? Oh, rit ajo. Oh, pining chubok ajo phalo. La non penang si kakhuli kimi lang hadak ke. Lasi la non 200 bak ako ethupo, ako moneng pen ako klem pon thupo, pusi ingdang pon bom ajat po. Nangli men kopu? Jogen ta ho. Jogen ke? Tokbi. Oh, nangli ke family lo ke? Oh, family lo. Osomar bang ano? Osomar bangphli lo. Nang non abang ke dak osomar aphan si kethekpi pulo ma? Oi, lapu pulo. Mo osomar aphan ta lo. Mo ne methang kesar kekri apor ke chongdat thekthe chothe lo thekthe lo mati jo. Ante lasi non keklem pon. Oh, nangli ante la ove kimi atum aphan koson nangli kethanji? Oh, ove kimi atum aphan ke lason lo. Lasi non nangpacharlidun nang pulo. Lasi thekthedet ta keklem pon lo jo, keja pon lo. Lasi la non ateng nangpacharlidun hur nang pulo jo. Ove kimi atum ke kaprek prek country ke chongdat dam do. Ante latum aphan koson nangli message kepi ta dam? Hala lo, mane non ke lahai kachongdat mate isi alam la methang bari bari cheklem rong methu mulo. Lasi non la ove kimi atum ta ke akhelo khelo kachongdat dam mate lake ekai aphan lo. Isi alam bari jongsi klem lo pulote. Cholo lo. Dei ta ho. Nang kopisi ning kebi alam kaningje mati ko? Ning bibe, pethe alam lo, pethe la ko atum pulo ne un-elo pusi un lang pu lahai atum abang thanji ne. Kopi abang lo ke un-e ke? Mane non ke nekai hem kim un-elo, ba lason klem un-elo pu la ko kethansi. Itum a pastor, assistant pastor abang thanlo. Non nekai abang un-elo pusi un lang. Ne penang parte nangsun sebojok kekom lang apot un lang pusi ne kethan. Ako kopi lo ke un-e pu alam ningje? Ke un-e akam mane mo osomar akai matik lo pusi. Non mai un lang. Arnam jongsi kanghon pen jongsi la kesar arta lo aphan pulote un lang pusi ne kethan. Mane apojok ke ne pen puti ang ya mang thek athek nong lang la ko atum mukha aphan ke. Ke non mai kaningri dokok. Kaningri dokok laso aphan si ne kepu dak. Kopi pilo nang osomar aphan klempi kangji? La abang ke neli abang ke non abang kasong kaprek kaprek un-elo. Sitame jongsi arnam kanghon pen jongsi non ningkan throk pho jongsi lason athak jongsi Arnam kanghon non kedamtang samsam si Arnam kanghon pen laso ateng dobom pute ne la osomar aphan ke la ason prek abang thikpi thekthelo. Ta bari abang si thikpipo. Thikpipo. Non la chuning penang tame kove lapen homsra abang ke penang an elo. Penang ta elo, chuning ke chuning abang ta elo. Masa sam kan thom e chomchom lo. Osomar bang alo. Bangthom. Sopinso banghini, so-arloso inut. Oh, la bangthom ta kecharli ko-an angdeng le lo? Akleng abang ke penang hala degree abang ning penang jutpo. Okay. Lapen hala adavang abang mate non ere mane second year non result pipe lang. Lapen so-arloso ke bisi lo, labang ke non ere final tok-et lo. Lata result hong rok cholo koson ni lan mela. Tum banghini abang ke result pipe lang, la second year keporhi abang pen la non la matric ketok abang ke latum abang result pipe lang. Nangli men pu ne? Neli men abang ke ere Burasing Singna. Te nangli non laso nangli anarta ke dolo. Te anarta kedo atum sitame do, ante nangli aning kaperungji ko-an osomar aphan non kabor-idunji aphan kabor-idunji lang laso aning kaperung ithe the ningjeji ma? Neli ke lalo, osomar atum aphan abang ke pen pu alam lo. Kaprek anu kaprek aphan ta laso channel kelang atum pen. Ere kadokave tame bor-ipi nangji, osomar aphan bor-ipi nangji. Lapen min abang ke, un an abang ke, osomar jongsi keporhi aning hang pulote keporhi abang bor-ipidun nangji. Lapen api apo atum abang tame dor ada un an ke bor-ipidun pu alangtum osomar atum kenangji ason an tame. Lapen ke osomar aphan mo non aphi aphan kerengji aphan abang ke api apo atum si thikpidun nangpo. Alangtum mo alangtum. Kopi ason non te la nangtum charlibom ahut voreng varsai mo aphi aphan kethikpiji hem rit aphan? Neli abang pen ta nangliphan pachinilo, pachinilo. Je mo la osomar abang ke sakuri kelongji aphan ke ilitum chipu thekthe, osomar alekha cholo. Sitame la osomar akai kerengji aphan ke pen pu alam lo. Anuttin sitame ere api apo atum kethikpi nangji ke jongsi, api apo atum jongsi sakuri ave bakuri ave pusitame la bari si tikipi nangpo. Kopima ke MP, ere kove punon, homsera punon, ba anaros punon, basa punon. Laso labang sonthom, sonthom sonphli si osomar aphan abang ke ani kiting aphan ke thikpi nangji. Ason kaprek non amat kelong non amat kecho lake. Lai dotik si ilitum La ilitum dotik si cholong chotpo, osomar cholong chotpo. Sama osomar mo non aphi aphan, osomar akai aphan jongsi ilitum thikpi nangji pulote, ilitum ke la bari pen anpar kason kaprek ke avelo. Kachoro la.